kuno goteba nga okobiswa kwa marube bura natika gukwana gochirero tokuri Nyasaye ngambiya mono rero tokare kuyabeka ase internet wate unga download muna natika gukwana okonyora asenge enjo yenda amwamu asenge enjo ye moko asenge enjo ye libero omuntu orengerera mointo mongara chikuri kwe posta mointo mongara chikuri kwo engineer mointo nyarebe achikuri kwa asegeteiga abakobisarirube omuntu ngaigo gakurukwereka omuntu gosarie meroberio erwina omusaria agotakanga omuntu ndetaikirani ase meroberi yaye omuntu ndetarra nero borabe nere no enobe mugundo oyo omugundo oye urabe gose bwame ndagira tagani tio bwama tegete bore bogenderere na bwa baguchiba mategento kire bakoro ogokoma no gosarie gento asembwa yo goitege koenga no ma ederi kare jenara begete chi usenari ete chintuga kare ngori ete chintuga kare o ma ete chintuga kare chikuru ese kebero bare gote bango muntu bwateri ko bulinere ga aisa goro kase chintuga echi chigotama igo ga chikoma no ma ete na abande mbare bawatembwa eyekorokwa no ene chisaga se chiarenge aoroke ga chisaga echi chikuoma aoroke no ane ngombe kuoreka engombe buri ko yabwate nyeri bwata mabera isaine kapisa ngombe ekureka nabwo abande bagotwa bwate bimurere nabwo bwate bibiriria omuntu agotakosaria netabe bibiririe bibia maiso omuntu ndagotware ndamwamu nganyarabe ngakiacha kwaewe promotion nyarabe ngakiaki niwe kirogo yare bukiyanga matiebo yesaririe yonga omuntu yesaririe oyo no goteba nga o distabili o wochokaniri o gochire o frustratedly o embarrassed o saririe binto biabeire o so disruptly esonge kitiambe beke biyabon ntobwata marita ko kunga disturbance amarita ko kunga disruption amarita ko kunga frustration amarita ko kunga embarrassment omuntu yo elieta ndiri bakoro konga chibesa ririara karo kubeka gwatumira ase simie ngakiokora kero tatageti chigenda okorivasi abantu bande mbale bakorivasi emiroberi bali basi bayani maiga baya gocha bayerichania yani baikase bakoyesiba bakoyegunchubania wose baikase kero kende bakoyonjora irinde esareke abuna bo bakoro kumatiabo matiebo bakorire binga ebitage indi omorengani oyo ogoteba nga yare gokia yanga matiebo yesariyo gokwana igo gokwanwa ekere binto byakorekanire ekere binto byatumeire ekera mangana agenda agobera ataikera nabunarobeirie ekere ngagetegetaikirana kero kende no muroberi kwarobere tinga obe mambiende obe magoroba obe litukulia Jumapili obe nyongeza litukulie sabato egente kinge koba amangana asarekire ekero muntu gete aweitia ekero muntu akorera kero muntu akororombia achande gete birengereri bwandire iga bangura nabo bangura iga ejine chombe kyagenda kakibangure yo gokama enjo muboraka baulenta kana oino mongi no kolera amangana asarekire yale go kya yanga matiebo yesariri matiebo neri monteri umayeta nana bikunyale kana matiebo na omumenyete na matiebo yo anda kubori umayeta umuntu naro gocho gosigamirira okonyunyunta gaki amingo minto gaki orandi buya nabatabetiri no mugano umongina gete otebeti pasta iga pasta kwarandi buya bono tegete gaki ogenda ka mugakone tana gonjoka ogenda ko chikonda ndiri mugakone go gwakarandi buya iga ani umongire otarikirenga kiyabwate akagenda na pasta omaindere nyasangu charo momonyerera gintu kirwagro ngoborori bwaime discernment ibagro kaini side obongo boli bwaime bokarora bwango mungino ebyoge bibyaye mpuya bire boli akamote mungino tindigo ikaka ayatogenda iga ngaya yanja pasta akagenda agasaba matenena agateba iga kore na kenda wona nyoro mwakatayo
wante ngumo aka no ale bona anyore tengo cha gocha mora ngaya ya pastor bwataga ki chabati mugano yimo yo manyete ngiki abete ne chabatiria pastor akayebeke pagi oyo koumira abana baye bakurwe sukuru bana bometio munwa pastor biore basu kurigana ki abana abono ujina gwe chabati ujidi ndakoba abana bali omanyete batatomba ajete liroba batara jidiro bamba igeta sengino yo ba ngino kubabona ingiki mama na kubabona oyo mama mama bonsi bakatwekera liroba bakatweka bakagenda bagatira bagoteba ne tumesyo batire oyo gotira nyo sago oyo gotira boka nembera ataboke tumesyo batire so batire mba kwete pastor yo talinga nero bwa tokomoja no mongino yo ekera kubabona nguba ekimwali nga tomera na pastor mata obe tenda ochitende ni mechitendea ninje ne kolera ndoche igona akora mangana ya aki jise chuma tekera kolera bana balimba igetina baikanya gitari bakwerete nkagari mocha libachete mwali bakaretu bakatinde kerulimo aye yale gokie yanga matiebo yesaliri aye matiebo rase kenyoro kyao okogera omongino nde ororombie ngenjei okogera omusacho ndo itebikoe okomoirania enoti kwa moirania obe nogo orenge muntu muya kwa moirania maga aye matiebo mbobore kwaja kwana koreresia gose kwana kogambi muntu nakiona naigwekera mbauti gyateba nakiona naigu Voice of Victory batangasa ngakiona kisima ya kwana kiredi cyose bina bokibwate getembe yateba etaye yateba cyose mbuyore ko ogotumia kiredi ekibobe etv yoko yetumia bobe ngakibona naigwa otegete kuriya ga formula tate kuriya ga nchira lindo kire osoikero mongino yo oikero mumuro yo oikero mose koyo oikero mugako yo ya matiebo mbubore bono igo why ingige kogera omubayino yo gotebanga yare gukia yanga matiabo yesaliri injo goteberwa igo gotebwa gosego gokwanwa elio gosegeta abantu ngaki muna bono totebe ekerongo taka gokora interview so mwana ona atake gokora interview ja Voice of Victory ngokora application ngakiri attachment nabongo taka ngenda Voice of Victory byatuomera abya ikarine ya barachire batano go twategete maito babucha ba batano twategete babire bono bare batatu bare extra gaki alwa onye na acha nje boyo moyo gatano yani ngebinto mbibeti buna kwagandetia se interview yugo se obe intani gosoro kwe ogutwara attachment ginte kinkebeti useno bo contact kwale ko gende garigete usengento gete kwale ko ganyo kore nkebeti igwa na nyine umuisekenare atikoga ninga mumurageta amuborieta oeta pakocha kuitaba yani umuisekenare ogotonero umuiseketa asobuya mumurori gakitatera tibuya mumurori tarande tibuya mumurori tebo tibuya mumurori ekindi kirinkeri buya yani nga akoranga aisa kontira ndije ruboko gokia sare na beko babuya bono baka umuronye tamo kwani tio meto umuiseka goitabanga mbiya mono ujikolanga naki namukwani bori omoise koitabanga mbiya mono yani nga enyembi kereti moiseke naye mumuranya kwa bori moiseke lieta lindicheti ko wenda turu tacheti wo goitaba watomire babere batatu nga kinyebera linyarebe gaki usenye chikorera chieso ye gosena bakurukwa gisigani nchiro mwaji kwabera lyo boko bugo sempo be bwasinya ekero byasinyine byasinyire gento kere kiagera moina matiebo yesariye maiga ganto ngare kaba ayo talengera igo mumubore ngani oyo mubayeno yo tabanga yare gokia yanga matiebo yesariye no go semya ngaki ngeikera netikeri watagete kugora kwalenge ngombe gete wanyora yachire ngokondisa kwale ngomugundo gete tebeti eduka gete watagete konerie bintu nkebeti ekero batagete kwale kuyikurwa asegete nkebeti kwale gosimeke bituma gete asegete mbiameti kero kende nechi chinchugu kero kende nechi carrot kero kende ne cabbage oseni kangumu na gento gete watagete chingoko kwale gotuga nkibeti ekero gitaba anchirana yale gokia yanga matiebo yesaliri egento ngere gya etagati nande ndiro maturanya nane sabari kwale ko gende ntambe muna lero mambia ga kero nali kuimuka kuja se studio ga nanyora lingana ngaki egali neye
nenga ongoika na moyo cha gotenga kwa linire so ukuno gotebaiga botambe ndiro konyorose ne kigali elia kwanyora ya eteyemo ibere isato inye wacha kuline ya gatano una sababu engenjo nero eyaetera oranyora linde omuntu narenge oreko bosio orenga agent mono gokobwa achiari ni mweno libageri kwale kuchikulina osene accident yari kuchikoba talinga abawo chikukuna barabo bara ababe egento ngere kya chikoba bosia ancherana yale gokya yanga matia boyesali kuno gotabanga egento ngere bosia kiaga neirie okore usota ikirania bono twara gosemeria ogosemeria kuno gotanga ninchenkonyore igonga no semia abantu ekera mangana techitu bunorengereretie agenda mamincha agenda bolego oremererie otwaro moyo bukorigia encherende eweka ineyo geta wekane matumindro montago takagenda obwarimu je strictly na ndenchirateyo njino obwarimu kogenda kuchigosomera university Kiswahili history wasenta gete Kiswahili geography wasensiali gentogete English literature ntagete maths physics ntagete chem na gentogete combination ile wamana konyora ase cluster ile university kwale kogenda obe tebet university gete ntagete Nairobi ngocha Kenyatta ngocha Nkise university ngocha igongo genda gentogete ase university tinjet na vera abechi cluster point cha keire chao wanyore ngata ekeruta irore tigangenda guchia primary option ngende chisemi choko sombi primary unategete ko ganda obunyagitari tincheti unagani tiko ganda asegete office gete tincheti yale gokia yanga matia boyesaririe egente kekere gutaikirana egento nkere kyarenge moina kiagera getaba uguno gotabaiga manyanga ange binto mbiriko chibyaba gose mbiriko ba buna aye oroberetie okoroberi kwao ngoko gweka no kwa Nyasaye nabwate njira akoroberereti bosio Nyasaye nabwate kirenga bono tiganda arasomeke bunga kama gukwana ngaki inki indi matieba kurasarie bintu matieba na asaretie bintu aria Eden omochakano isato omuchakano ni isato egesire kikia gatatu orochererwa yago seke bungo kiaye gia gatano na limo nga omukungu agachikorera omotoria ngano omuya ore asokoriegwa na okogwenera amaiso na omote oria noyo bwokoganiwa ekiagera okoba okomanya agatwa amatunda aye akaria elio aka omusacho yenere kurukwa Adamu akaria na maisa abo bonsi babere akaramukiwa bakamanyanga ngetirianda bale bagaonchura gose bagachaka gotwa mato elinde gose nabagwenere ukuno gotebaiga matiebo nsaitani matiebo yo osalirie emeroberio matiebo yo nsaitani ogotosalirie emeroberio tware kumuhanga tware kurwase saitani oyo maite emeroberio ne mengi Nyasaye abwate tiganda asome kende ndaraji gukora gekorokwa ngwekanire ekyo gekorokwa Jeremia 20 na kianda ebubungo byaye ni komena kemo noke manyete ko munaga ninga tosange na ya sobogia asense yego taraji korara indo chibuno wenda tekurikeria TV chinse chiga 20 na kianda ya Jeremia ebubungo byaye ni komena kemo na kinche ni manyete emeroberio mbwate asemure emeroberio yobuya na omorembe osetali eyamabe na emeroberio eyekoba agosemeria asa matuka ino agochigocha ibungo bya 12 elio na mondangerie na mocha asende monsabe na inche nimba iwe 13 na mondiye monyore komurandiye ne chinkoro cheino chionse okuno gotebaiga yare gokia yanga
matiabo yesaririe saitani tatageti tokora maya muna bono ngakiaga nitie bintu bisareke aga nitikenye sareke eturubane morembe toba ebiashara bibe bironge aga netinga bintu mbigenda buya corruption yeyo ochigotaka kuri kwemeremo ngagarazi mo ruchimbunje TKK lero kale bagatenga toa kitu kidogo lero tato kurwa toa kitu kikubwa obo sale kuno obonge bwara kanira se chioffice ekina kitwara gotogonyera seretria Yesu aye matiebo ayoko na kuriana ni abantu ayoko na koiba ayoko na kogegenia ayoko na gusuna igombobe no nyanda munahagu bagwete ntubwa togosemeria Yesu itona achete agatokwera Nyasaye narangeretia Adamu na Hawa incho mwamochire abambasa betima abera tumeokolewa kwa neema na kitu atori wasobuya kine kitabu kya Efeso 2:5 na mugoika 5:3 tu atori wasobuya Nyasaye akarora mabera akarora mabebe akabakwera mabebe agateba Adamu inchuga akanyenye manu ye ngondi akababoyirisa nkwa elirikoro kye Yesu Kristo bone Yesu Kristo orusiri chinguru cha matiebo orusiri chinguru cha Saitani ochibuire oretiro gotoleka bone twale komo chore magoroba ya lero mochorango tiga gwanja matiebo matiebo na bago goncha matiebo bago gotuguta matiebo bago gotono ni ebinto ekere kwa ikire imegwati bogeirie rirori na yoja gukwa nariyo gwa ekero orange gukwa ekero nariyo tenga hakindangire pasta hakingoje nariyo kare kolera okonyora yabere too late enga kineye chinsa na chechi lituko na lieli matiebo na ako ganyete elinda asalie Nyasaye gusenie Nyasaye kwagate Nyasaye koremie nonye tonyore tikeri kware koruberirero umwaka uyu ukoro 2024 2025 noro 2026 noro 20 gatiabo Maria bari mu mutarayikira abanafunzi mokore mirimo buronge nari gukwanira uyariganie inamba ya 0724 048 012 0724 048 012 tigango tosabe uraga ni gukwana nche ase kana rese studio tosabe mobori mutungi Nyasaye biamona asingi chimiro yega aye ni gole gwechinguru nande nayo bweto yoga nyachieni aye maentenyi oyo igokoro kunganera matiabo no mubuye taye bono koranja kaba mona intu asobugi mobo lenda ba Kristo lenda basa lenda Bible nabarayi baito ba Kenya elindo bolsera bwa borolekane to morembe asoko sasima to moremba se biashara to moremba se kanisa no kwigwana kwao na gukora agambe morembo no ortoganetie nabono mona twatigire byose asoro tokonye muno ganiti gwetera se Kristo oyo ro motorito amen.